suman para sa upat ka tao. Nilaga. Kanin. Ayan, seafood. Simple lang kagaya mong food. Ay, para lang di mapas mo. Dito, tios manok. Ano mo doon dito ka balansin na? Hangin ka para? Adara. Kay butang matuk eh. Nilangaw. Ana lang. Ang daming mga pasas. Mga aswang. Daming Sige na, pasas. pang Jensen. Okay. Asa matong sa Uy, di po. Wow! Oh, nya. Mangitap ka pansit. Yeah. Masik eh, nahina. Okay.